Күн-дьыл, кэм-кэрдии тугу барытын уларытар, умуннарар. Ол эрээри киһи өйүттэн-санаатыттан ытык күнү, Улуу Кыайыы күнүн симэлитэр кыаҕа суох. Билигин дойду бары муннугар бу күнү көрсөр үөрүүлээх тэрээһиннэр салҕаналлар. Салгыы кэлэр сюжекка көрүн. Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх күнүн көрсө, Ньурба куоратын дьоно-сэргэтэ саҥардыллыбыт Кыайыы болуоссатыгар тоҕуоруһа муһунна. Санатар буоллахха, болуоссат өрөмүөннээһин үлэтэ күһүҥҥэттэн саҕаламмыта. Үлэни региональнай сайдыы хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ыыппыта. Болуоссаты саҥардыы кэмигэр түмүктэнэн, бүгүн Кыайыы күнүн иннинэ үөрүүлээхтик аһылынна. Бу билигин биһи турар сирбит бу Кыайыы диэн. Болуоссатам иккис зоната тыыл диэн. Тыыл болуоссатыгар билигин иккис этапка оҥоруохпут, күһүҥҥэ оҥорон бүтэриэхпит. Итиннэ мемориал баар буолуоҕа бу сэрии кэмигэр тыылга форума холламмыттарга. Аҕыс сылларга скульптор Иван Амыдаев оҥорбут буойун пааматынньыга боруонсаннан кырааскаланан тула өттүнэн гранит тааһынан бүрүллэн турар олоҕо кэҥэтиллэн саҥардыы үлэтэ оҥоһулунна. Кэриэстэбил уот сытар онно үрдэтиллэн, бэйэтэ саҥаттан сакаастаан оҥоһуллан, тупсарыллан бэрилиннэ. Ньурба куоратыгар биир улахан баараҕай, үчүгэй көстүүлээх, мин санаабынан куорат дьоно таптаан сынньанар сирдэрэ буолуохтаах. Бу манна элбэх үп-харчы көрүлүннэ. Биһэ бу алмаастан киирэ хаччыбыт уотуттан улуус дьаһалтата отуттан тахха мөлүөнү көрөн бу үлэтэ өссө түмүктэниэхтээх. Ньурба районун 2697 сэрии кыттыылаахтарын ааттара кыһыл гранит тааска кыһыл көмүс букваларынан суруллан, 2 метр үрдүктээх билиитэлэргэ буойун пааматынньыгын икки кытыытынан таҥыллан туруоруллубуттар. Маннык хаачыстыбалаах өйдөбүнньүк пааматынньыктар Москваҕа Поклоннай хайаҕа Мамаев кургаана Брест кириэппэһигэр уонна да атын киин куораттарга тураллар. Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх күнүн көрсө Ньурба куоратыгар Кыайыы болуоссата бу курдук үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Аны даҕаны кэлэр кэмнэргэ болуоссат ситэн-хотон, өссө аны сайын күөҕүнэн чэлгийэн дьэрэкээн сибэккинэн тупсуо симэниэ турдаҕа. Оттон Ньурба дьоно бу курдук биир сомоҕо буолан үрдүк күүрүүлээхтик сарсын Улуу Кыайыы күнүн көрсүөҕэ. Күннээн Антонов Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.